Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 1 January chaka cha 2023. Chaka chatsopano, madalitso atsopano. Nchifukwa timva mmawu athu oyamba Mose akuwuza ana Aaroni kuti mwadalitse anthu monga ndikuchitira pano, kuti chauta akudalitseni ndipo akusungeni, chauta akuyang'aneni mwachikondi, akukomereni mtima, chauta akupatseni mtendere. Lero ndi tsiku la chikondwerero chifukwa tayamba chaka chatsopano. Ulaliki wathu ndi othokoza Mulungu, ulaliki wathu ndi ongoyang'ana mbuye kuti tachita bwanji 2022 nanga tipanga bwanji 2023. Anayimba nyimbo ija Father Jean Marie. Tikupempha chauta dalitse anthu onse, madalitso aye afikire anthu onse. Tikupempha chauta dalitse ansembe, tikupempha chauta dalitse ansembe, madalitso aye atsikire anthu onse. Inde lero madalitso atsikire anthu onse. Chifukwa chachani? Lero ndi chaka chatsopano, ndi zinthu za mtengo wapatali kulowa chaka chatsopano. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri, mutu wa 6 ndime ya 22 kulekeza 27. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 67. Inu Mulungu mutikomere mtima ndi kutidalitsa, mutiunikire ndi chikondi chanu. Mulungu mutikomere mtima ndi kutidalitsa. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera Agalatiya, mutu wa 4 ndime ya 4 kulekeza 7. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 2 ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi mothokoza Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndime ya 16 kulekeza 21. Abusa atapita mofulumira, nakapeza Mariya ndi Yosefe atagoneka mwana wakhandayo m'chodyera cha zoweta chija. Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene mngelo uja adawawuza za mwanayo. Onse amene ankamva ankadabwa ndi zimene abusawo ankawasimbira, koma Mariya adasunga zonse namazilingalira mu mtima mwake. Pambuyo pake abusa aja adabwerera kuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene anali atamva ndi kuziona. Zonse zinali monga mmene mngelo uja adawawuzira. Patapita masiku 3, mwana uja adamuumbala namutcha dzina lake Yesu. Dzinali ndi lomwe lija limene mngelo adatchula Mariya asadatenge pathupi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo tinangoyamba mokondwa, tikuyenera kukondwa chifukwa kupatula kuti ndi chaka chatsopano, tikuchitanso chaka cha Mariya, amayi a Mulungu. Amayi Mariya mayi a Mulungu, Mariya mayi a Mulungu, mutinenere kwa mwana wanu Ambuye Yesu. Kwita kutipitiriza. Lero ndi chaka cha amayi Mariya, amayi a Mulungu. Amayi anu, amayi anga, amayi athu. Ena amakana, ena amanyoza, komato amayi athu ndi Mariya. Tifune tisafune. Faton Shini amatitsimikizira, amene anali Archbishop wa ku America, kunena kuti titha kunyengeka, titha kupusitsidwa, titha kukhala ndi thamo kumanena kuti Yesu yekha akutikwanira, sitikusowa amayi Mariya. Koma taonani, Yesuyo anasowa amayi Mariya mmoyo mwake. N'chifukwa chake, ngakhale ife timankana, ngakhale inu amene mmankana Mariya, Yesu anampatsa Yohane Mariya kuti akhale mayi wanu, akhale mayi wanga. So lero pamene tikuchita chaka cha amayi Mariya, amayi a Mulungu, tikuchita chakanso cha amayi Mariya, amayi anga, amayi anu, amayi athu omwe. Amatinenera, amatiperekeza. Amadziwa zosowa zathu ife tisanapemphe. Amatinenera kwa mwana Yesu ife ngakhale pamene tikukayika.
Nchifukwa chake chaka chino cha 2023 tikuyenera kuti muzochitika zathu zonse titsogoze uneneri wa Mayi Mariya. Ikwana nthawi vinyo atithera. Mwina ena talowa vinyo atatithera kale. Mary is there to plead on our behalf, to intercede on our behalf. Wawathera vinyo, wamuthera vinyo. Amatiteteza, amatinenera, amatipemphera. Tisatope, tisabwerere mbuyo. Tachiyamba chaka chatsopano 2023. Nkosakwanira kungokondwerera kuti Amayi Mariya kundiperekeza. Nkosakwanira kungokondwerera kuti chaka chitachiyamba. Tikuyenera kuti tilingalire zinthu zingapo our performances in 2022. Mawu awa akuti January, sinangalero tayamba tunena kuti pa 1 January. Kale mbuyomo kunali anthu asanayambe kupembedza mulungu moonekera milungu yawo ya nthawi imeneyo. Kunali mulungu wina dzina lake Janus. Anali mulungu amene anali ndi nkhope ziwiri. Ati nkhope ina imayang'ana mbuyo, nkhope ina imayang'ana utsogolo. Choncho mwezi woyambirira uno amalingalira za mulungu ameneyo, mulungu Janus. Ifenso pokondwa kuti poti mwezi wa January unatenga dzina limenelo. Ndiye kuti tikuyenera kuti pamene tikuyamba tsopano 2023 tisanaonjezere magiya. Monga amachitira anzathu kale lija, tipange face the other direction, tiyang'ane mbuyo. Ndi zinthu ziti zimene ndazikwaniritsa mchaka cha 2022. Ndi zinthu ziti zimene ndinapanga bwino. Maubale ana nasamala bwanji, banja nasamala bwanji, moyo wanga wa uzimu ndinalimbikitsa bwanji ena mu uzimu, ndinalandira bwanji sakramenti lakulapa, Eucharistia ndinaunyadira bwanji, ndimaulandira ndi mtima otani. Tidzifunse mafunso ambirimbiri. Paja amanena kuti munthu amene samadzifunsa mafunso ameneyo si wamoyo. Titaona mmene tachitira zabwino, zofoka, zinthu zimene tikuyenera tizitengulire. Ndetsopano tipange mapulani kuti chaka cha 2023 tichiyendetsa bwanji. Mapulani amenewa akhale mzigawo zonse. Poyambirira priority moyo wathu auzimu tuyendetsa bwanji. Ambuye atandiyitana lero ndikafikira potani. Ndifuna ukamatha mwezi wa January, ikamatha wiki yoyamba ino tayamba ino, ndikwaniritsa zotani. Chimodzimodzi moyo wanga wa maubale, banja langa ndilichitira zotani, ana anga ndakozera mapulani otani, mpingo wanga ndichitira zotani, dziko langa ndilichitira zotani, tili mkatikati mwa vula. Environment ndichitira zotani, ndidzala mitengo, ndadzala mitengo. So pamene tikunyadira Amayi Mariya, amayi ampingo, pamene tikunyadira kuti talowa mchaka chatsopano, tikuyenera kuti tisanayike full gears of 2023, tibwerere mbuyo 2022 tayipanga bwanji. Zikhala zinthu zomvetsa chisoni kumangopita without planning this year. Unplanned life is a failure in itself. Moyo umene sumaukonzekera ndi moyo umene wasankha kuti ndilephera. Tisakhale mgulu lolephera, tikhale mgulu lokonzekera. Tamva mawu oyamba akuti Mose akulamula ana Aaroni, musadalitsa anthuwa powauza kuti Mulungu akukomereni mtima, Mulungu akupatseni mtendere, Mulungu angwiro akusungeni wathunthu. Kusonyeza kuti ngati tikufuna zinthu zitiyendere mchaka ichi cha 2023, tikuyenera poyamba tsopano madalitso amene Mulungu akutitsanyulirawo titavomera nafenso tagawire anthu ena. Madalitso, mtendere ndi mphatso yoyambirira imene tikuyenera kuti tizisungitsitsa. Aliko anthu alowa ndi ndalama chaka chino cha 2023, koma alibe mtendere sakunjoya. Alipo anthu amene alowa mchaka chino ali ndi moyo wamphamvu, ali ndi zakudya, koma appetite ikungowathawira, alibe mtendere. So choyambirira tipemphereredi mphatso ya mtendere m'mabanja, mphatso ya mtendere m'dziko, mphatso ya mtendere m'thupi mwathu momwe. Koma kuti mtendere ufike pachimake, you have to share that peace with others. Tidapereka chitsanzo kuti mtendere uli ngati matenda achitopa. Ukafuna kuti chitopa chisakufikire, ukafuna kuti mtendere wako uzingokhala nawo, umenera kuti ukagula mankhwala achitopa ugawire wina aliyense. Mose akuuza Aaroni kuti mwadalitse powauza kuti Mulungu akukomereni mtima ndi kukudalitsani akusungeni angwiro. N'chifukwa chake ngakhale nayo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo 67, ikutsindika zomwezo. Inu Mulungu mutikomere mtima ndikutidalitsa, mutiunikire ndi chikondi chanu, njira yanu idziwike pa dziko lonse lapasi. Mulungu mutikomere mtima. N'chifukwa chani tikutsindika kuti Mulungu mutikomere mtima? Chifukwa chonena kuti 1, tachilowa chaka chino osati kuti ndife opambana, osati kuti ndife oyera, osati kuti tapanga merit, koma chifundo chake chomwecho,
nkuchimwa kwathu komweko, nkulephera kwathu momweko, mumbombo mwathu momwemo, nkatangale mwathu momwemo, mudama mwathu momwemo, Mulungu watipatsa danga kuti tilowe chakachi, tisinthe ndi kuyamba mwatsopano. Kukoma mtima kupose pamenepo, apitirize kutikomera mtima kuti tsiku la lero tiyambe ndi kulapa, tiyambe ndi kutembenuka mtima. Kenaka Mulungu atikomere mtima kuti ifenso mchaka chino tikomere anthu ena mtima pakuwapatsa mtendere. Mawu athu amuthenga wabwino tamva zimene zikuchitikira banja loyera, kuti akatswiri akubwera kwa Mariya ndi mphatso zosiyanasiyana, Mariya ndi Yosefe akuzilandira, ndipo zimene akusimba akatswiri aja, Mariya akuti akungozisunga mu mtima mwake. Tikhala ndi chaka chopambana, ngati zinthu ziziti zikachitika, tizikhala ndi nthawi yomasinkhasinkha kuti so pamenepa what should I do? Who should I consult? And ndipange motani? Otherwise tikangopita basi kuti bola atafika, chaka chino sitidalira zipatso. Potsirizira pamene tikusinkhasinkha za chaka ichi chatsopano, komanso amayi Mariya ngati mayi athu, tizindikire kuti akatswiri anyenyezi aja atauza Mulungu kuti musadzerenso kwa Herode, musinthe njira, Herode afuna kupha mwana Yesu. Pali zinthu ziwiri zoti tizilingalire. Choyambirira, mchaka chimene tachiyambachi tikumana nawo a Herode amene azisakasaka maloto athu, amene azisakasaka ubwino wathu, amene azisakasaka usembe wathu, amene azisakasaka banja lathu. Tisinthe njira. Chachiwiri, kukhala kusintha njira kumene okumana ndi Yesu amasintha njira. Anthu aja atakumana naye Yesu maloto arauza kuti musadzerenso kumene kuja. Inu ndine ngati tikufuna kuti chaka chino chikhale chopambana usiyana ndi chaka chatha, ngati sitinachite bwino, tatiye tisinthe njira. Pamene timalephera kudzetsa mtendere, tiyambe kudzetsa mtendere. Kati mabwera pa khomo mochedwa, tizibwera nthawi yabwino. Kaya pa khomo sitimagula ndiwo ndi zina zotero, tiyambe kugula. Kati nali aukali kwambiri, tikhale nawo mtima oleza ndi okambirana. Kati malephera kuthandiza mpingo kulalika mthenga wabwino, kupereka zopereka zimene mpingo umapempha, tiyambe mwatsopano. Tikatero tionetsa kuti tasintha njira. Musintha bwanji njira, aliyense akhale nako kapepala ka zinthu zimene afuna akwaniritse mchaka chino, komanso zinthu zimene afuna kuti Mulungu amkhululukire ndi kuyamba mwatsopano. Mulungu mutikomere mtima ndi kutidalitsa. Ndikufunireni abale ndi alongo chaka chopambana cha amayi Mariya, amayi a Mulungu, komanso chaka chatsopano cha 2023. Masiku ena amene akubwera wa 264 akhale opambana m'moyo mwanu. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndine mwana wa Mariya, mama. Ndine mwana wa Mariya,